upudugi mathak makhadang ado sinba thungna koi fak tuna thirabada sana lupa lairiba ado thengnari but aduna adumna sana lupa ado makuna paiduna lairingai koyeng yeng thuklubada tumlibi landonigi ngaksamda siriba sanagi marik ado amuk mitaruri tumlibi landonigi manakta but ado prap changsilai aduga ngaksamda siriba sanagi mari adu makut aduna lamduna lawgai tawbaga makut ki matu jom lawbaduna landonigi ngaksamda thengluri but aduna thenglubaga tumlabasu misingna singbi oibana mikap thokpana hekta hanbi landoni ado mamit ani ado khangpang pangthorai mamit adu pangthorakpada magi mitmangda akiba fanglaba but ama mangona muna yengtuna laiba ado uri but adu ubamaktada lauksi lawngamda masa pumba adu afak afaisan khri haujikti but aduna hena akiba saklonamda law khongdanaba akiba ingit uttuna mahakna lawdanaba natrabadi hatkani haibigi mongda kihan khangalari butugi akiba saklonatuna landoni adu wakhal tadana adumak wanthakri landoni gi ngaksamda siriba sanagi marik ado amasung upumanungda leiriba likon pumnamag adu puduna yumdudagi thokri asomdana but atopa amana lawyam saba braja bidugi yumda amuk sanglari makhoi imongi mi ayambadi tumna himnaramdi nungthilgi matam masi masa nupi yama lohongadabagi koiraktrabani siam sana ba hotnabada irang langi haijingpon umit haibado oirami kananasu tumna himnaramdi asuk langkraba imung amada but adu sangsilagi khal maramdi ina kaira khunba imung oibana but adu imung aduda maningthong adomdagi sangsinkri sakum aduda laisabi masa mayam ama saba thakpagi langlamliba adu but adudi chatlawna lisinkrabani aduga kot marum aduda laisinuna laikri matam sida salai nganbi kaubi laisabi masa amana haifet karigumba ma kot marum aduda laisin khibagum tawriba adu mahang uhori salai nganbi kobi soiramani madu toklaga mamanabi debla yengna asumna hai debla asi kot marum sida mi dongna tawba ama sensin khibagum tawi debla na oiramoi he nangi wakalna oiramni salai nganbi na debla ayamukte yenguki kot manaksida sangsillaga natrabadi wakalsi ningjing mangsing adung masigi tawduna lairani debla na ho phare kobido ai soyauragi chalo yenguro salai nganbi ado kobi soiramba ado tokri aduga hawalai ko laiba adu tamna sangai but aduna mi lakpagi samin phangli ko laiba domda kanagumbi amana lakadawri khaibagi but ado asing but oirambana phau hapiba kot adugi manungda fallauna songsinkri salai nganbi ado ko laiba du yoksilakli aduga kot adugi akoibada koyeng yengi kanamata laitrabada amuk mahaki wakalna oiraboining sakum tamna sangkri aduga magi tahum thokpa thabak singado tawkri tanjaduda luhonggadawribi kainyadugi mama adu sakumda sangai aduga sumna hai aibi masa nakhogi singju subado loidribro asomda ngainaduna lairi mi laibani popang thilakliba singsi karimata pijadana thakibado nungaiti noibu khara thuroni laisabi masa singdugi marakta amana loiri puthoraknaba tawragi hairi kainya mama adu chakumdagi thokri laisabi masa singduna tawriba singado kot adugi thong masa fau khaidokphum ahobadudagi loinamak uribani but adu laisabi masa singaduna hek thokhibaga but adu kot manungdudagi phallaung chongthokri mirak narak yenglaga sakum lomdagi imungda changnaba lambi thirari lohongbagi imunga oiri tilleba miya madugi marakta sangba haibasi araiba thabak amani natti haibasi mahaksu khanglibani haujikti but ado yum adugi phairil aduda phallauna yongdongna songkhatkri but ado mina udana ba haiduna khangpik piksankri aduga sumdawna yumthak aduda naptuna chali koisa chali yumgi ka kuning sinba thungna loinamak yengthokri kaina oibadugi lohongbada unnaba haiduna chana likon kayama famung thakta mi leitaba ka amagi manungda isai saina lairiba ado mahangna uri
Kainya adusu mahaki haijingpon umit oibana mamanabi singaduga tonganba ka amada harau momo noktuna chamin thakminaduna nungai nungaiba wari kaya sanari imung adugi mi ayamasu aunpot anauba masa manaugi unnaba sinbalangba amadi mamtop sem sabada magi thabak sinnaba matangni sana lupa thamliba kaado topna so lonura thammani but adudi hena khudong saba haibadu oikri phamba salabadi kipa sali haibagi matagum Butuna kamanungda leiriba sanalupa mayamadu fiyamagi matakta fajana hapchili aduga seksina kisili phibal singadu aduga fatlauna kadugi thongadu hangdoktuna thokri maning thongadomda imung adugi mi singadudi khangbanati but ani adu mana tasiluba sanalupa mayamadu numitaba ngaiba oina narak mongsong amagi manungda thamkri luhongbagi irang langliba imungda tiliba miyoi singadu haijingpot loirakpagi mi khara amadi mayeng tarakpa matamasida sana thamba kadugi thongadu hangdoktuna sebak phaktuna laiba adu kainyagi mama jandu aduna ururi jandona thongsibu aibunga saiwai luanbadaini kana sanglamba sado as mi sanglamba malida jando ado kaadu tamna sensa chatli kaadu yorpaduda kokchau bikakri jando ado masagi unnaba thaurang tauba sanalupa mayam ado amata leiramdrabaduda jandona makoigi imungi miyoising adu tanaba koirau laukri kaidobo yaurabano haiduna sangsilakpada mamit mangna uri sana amata leiramdrabado makoi masinadu khana sainaba hori puksel khojin manadaba khuding adu tapna fongnari jandona mau yaima usarani yengna asumna hai usarani sana si nangna natrabadi launingai leiti phajana hairingai yamkraba sana mayamadu puthorau lautunaraga kanaroi nang natana laubinaba leiti sana thampam kasigi manungda toina sangbadi nang khaktani usarani na isigi watasidi kibu kisalai ngambirida ko aina ka manungda sangbadi isena sanagi mongsi phajabra yengulau haibaduda changakpani kaino ai thanda ka adugi manungda kaidong nungda su khak sangkhidi sajai su thabiba fatte su haiba ngamida ko jandona miyoi ba haibasi kalakpa haithuna hek lekhatana singthabani kanana khangani kalakpa mi hawwe henman kibana lona tumin ka manung sida changamlabadi mafam asida laikai mi sangduna huranbadi matik nati imung sigi miyoi natana jandogi wahayaduna usarani adu ping laukri haujikti hena akan bamongda sana mangbugi wahona ningai sangdana bada khuta thangdet painabasu yauri magi nupi soklabanina mapuroi basana tombadusu songthorai loiba nairaba lanjau haibadu oikri kaina oigada biadudi kapanatana upai laiti haujikti numit takri numidang thengsilaklaba matam amuk yaurakli laisna amade lemisna adu tumkri bud ani adu narak mongsongdaki sana mayamadu puraklaga pakasna amadi rasamanigi mafamda sinai sana singadu ubada rasamani adu nungaibana masadu masa khaptuna koipai paiba haukri tanglauglaina thangsilaklaba ahingi matam moibana bud sanabasu khagi leihao makhung aduda hauri Bud amadi khagi leihao masaduda makong yanthaduna phamkri bud ani adugi manungda amadi magi saktha piro hairi matamduda bud sanariba matei manau ani adu laikai aduda leiba sigadabagi tharak yanduna leiba mi amagi thawai mi adu asiba laina lawba laktringai nasana hana nakhong thongna sattuna thawai mi adu lawrusu asi hairami bud ani adugi marakta amana makoiga wata tokta sin taunaba aduga amana masinjak thiba satkri asomdana kamdauri tanglaudai thengjilaklaba ahingi matam sida nungsibana thajaba manganbagum phawraba singlembा adu tumthaba yadi magi ka aduda thongnau mapa aduda sakriya ma tharaga tumina athengba ahingi thaballadu magi thamoigi maisak adu themjinaba thaballadu yengli magi ka adugi thongnaudaki phaijau hoigi yena khadu ingan ngana ui thabalda thamoigi maisak adu ingan biu haiduna paudam lebani chinglemba adu thongnau marumdudagi phaijau hoigi yena khaduda amuba ama koisa satliba adu mahangna uri matamduda phaijaugi masasu yamna kanna ahal oirakpagi naduna lei
Masa mamawsing aduna seba tawduna. Singlemba adu amuba ama yena khaduda koisa satliba adu uri. Singlembana kanano ne sibo asuk thenglaba matam sida migi yena khayingula sida satliba sibu huran baga oiraba satla onthongna su man khida aigi wakal na singnaba si hekta sungan mani koisa satlam laga amuk sap leptuna lai khrini sidi khura phaijawi thongnaw pa sida magi sibu thongnaw wasi phakai dorib satla kainom tawduri si hai baga tawbaga amuba ado fallaw na sungsinkhri thongnaw adu phakai raga thongnaw adu dalisel laga singlemba adu tumina laibi yaratri imungdagi afinga fai oina mapanda senthokri aduga phaijaw hoigi na khalaiba domda lake tawbaga makhoigi mangondagi makhong adu thangbada ngairi amuba adu fallaw na phaijawi kadagi chongthokri aduga sambal kanduna chatkhri amuba adu butni But aduna phaijawi thawai Meerel adu puduna satkri haujikti but adugi masinjak fangkri but aduna mona namduna hatli naduna leiba phaijaw adu but adu yamna harawna konthonglomda mi dawna chungcha satkri butuna di mabu singlembana ukri haibadi khangbana ti haujikti butuna thokhibaga huranba oiraboining chinglemba adu maisu yawda athengba hingaduda but adugi matung inakri Makutta singayabak amapai huran manikhan phaduna phuragi laikai tanaba laurabadi choyana senkini khanduna but adugi tungyan tamna tanari ba adu khajikta naksilakpa hek malaga hektamak lapthoki ngamgada boidaningi chungam hek ngamdi mangda satliba phiruk khumba manba amuba adu hekta mangondagi hinkatki butuna di khangbanati leptuna sum laikai lana lakpana laisna hoige thongal yauksinkhri Singlembana oh aina lakliba sidi laisna hoigi thongani na singlemba haibaga tawbaga mamit mangna uri amuba tuna laisna hoigi thongal mapadu yorakpada konthong sai loriba ado maklak ado jara launa sangthoklaga kalaga sangkhiba ado madu ubada singlemagi masa ado tu sungkhiba khangawdi haujikti mahaksu khangli ngasaidigi mana tanarakliba si huran mani khana tanarakliba si butni haiba ado laisna hogi yumthakta ngarang famduna lehauba but ado laisna na sanaba but ado thongal wang maduda tumina sap leptuna singlemba ado yengduna lei singlembana oh but oireko aina ngasaidigi tanarakliba si ai asingba amadi khanglagi adubu but asina khura phaijaw hoida kaidoba sanglamliba satno kari maram leibagino maangna sangamlibasi maram amadi soidana leifam thoi ai halloi asumba amatadi khanglagi asi hairaga chambal saya marum khagi leihao leiba ado mayek singna ugadaba mapa amada khara laptakna leiduna leptuna yengi matamdudadi but animak ado puna ngasidi khagi leihao makhongduda yantharaga phamaga leiba ado thabal mangal aduda chinglembana uri maisu yaudi thabal mangal aduda khagi leihao makhong aduda buttuda onsilaga jagoi saribi nupi ama leiriba ado mayek sengna uri chinglembana amambagi marum amada pakasana phamaga leiba ado uramdi marum oibana khagi leihao adugi adubu rashamanina jagoi sabado mahakna uri madu ubada singlemba adu mapukningda khalli aina ngarangdagi singnabado sumlitana khagi leihao makongsida jagoi saduna bu sanaribasi nangniko nang oireko laisna leiren gi suthangni sumli phai aina nangbu laikai miyam khangnaba khongkoinanaba thaurang tawba horagani masidagi nangbu laikai sidagi tanthoknaba aigi pandam oiragi ngasigi mikup sidagi pusi asina leiringai laisna nangi mayokta aina leplagani laisna da hena kokpa ngamloroidaba athiba mingchatki masu sangjinba haukhri laisna di ngaitana komenda taribani rashamanina jagoi sabasu lepanati but ani ado khagi leihao makhong aduda phallauna songtharai aduga makhoigi leifam kharung ahangba adugi manungda tumminna sangkri nong ngandringai but ado ngasigi oina sanaba loisinkri
Asumna haukhibana nongalamdaigi yingkhong ahanbasu khonglai nongangadaba kuiraktre haiduna chinglemba adu mayum yonaba satkri wakhalda asumna khali wafam asi kamdawna mamanaba singaduga khanasigi wakhal mawon moni khaliba adu laikai taktringai bus sanari haibgi praman asi khomjinba thajaba yaba laikai gi masin tongba ahal lamal singa wafam asi tare tara thokna khanaba asini adumna mahak nongalamdai du dalakpana hawbija mapa adu yawrakli makhoigi laikai gi lonaba iroi loibada taba hawbijam kolub adu hawbijam gi mapa adu da asi haibong ama yamna sound hawi mapa adu lansilakpada chinglemba adu tu sungkhiba khangaudi haibong masa ama i khangkhangawdana break launa mitmang maktada tektuna tarai asi haibong dogi nakanda lambi mapal oirapna mayai oirap sauba pukri mapa adu yawgada basu kuiraktri haibong masa tekpaduna khajik masa adu agiba fawi haibong mapa adu dagi khongthang anita ngairi thangdorakpa hawbijamgi pukri ising inaw taba matamda masanupa chahi tareta ngairiba ama isingda irakna duna sikhiba mama aduna masa adu irakna badagi kannaba hotnabada mama masa animak adu irakna duna sikhibani thagdok asigi matung hawbijamgi pukri tamnaba hawki hawbijamgi akiba thagdok adu khangning ningsangai chinglemba adu mapa adu lana chatke tawbaga nupi ama pukri mapala duda masamana ipapa thabalgi mangala duda pigliba masa adu mathada mon khangna duna pamlaga mana lakada balambigi sidaida lairiba adu chinglembana uri madu ubada singlem adu lawai lutongi samlang sing adu chap yongkri nupi aduna kana kana laigi aigi sagi thawaita di kanbiu asi haiduna tengthana woina pukri mapal duda kapi nupi adugi mikap mirau kholtana pukri adu yakoibado pungnin nenkri nupi adu singlemba lakpa uri madu ubada phamlama nupi dugi thawai adu chap lepi masabu pamduna singlembagi manakta changsilai aigi sasi mama aina kauba ngangba takhidri khummakhidri aigi sagi mihulsi lepkhri amukta yengbiyo aigi sasi amukta kanbiyo mama aigi awabasi nangna ubiyo aigi sasi tumkhri si amukta hawdu tamthiraba thawai aduna masabu pamduna singlembagi manaktam leptana changsilakli singlemba adu hoi mai haingamdi siensi sengamda thabal mangala duda pukri mapala duda sap leptana laikri aigi sasi kallo kandaba yaroi ningba kairaba pendraba thawai aduna chinglembagi manaktam masagi mihul adu yengbiu yengdaba yadi haibigi matagum saptra amaga loina tuna chensilai kaibu tawrakadoino khan singlemba adu chap yungna lepi phiba maduda adubu makhong adu khongne chahaudri pukri mapal duki akutpa amada lepluri khangawdana hawbijam pukri aduda chinglemba adu tasingkri singlemba tasingkhibaga mamana pamliba asiba masagi thawai adu mamagi khudangdagi fallawna songtharai aduga mama masa animak adu hawbijamgi pukri manung aduda chongthakri aduga singlemba adu mama masa ani aduna namsinduna hatnaba hotnai makhauri saram metuna chinglemba pukri gi ising manung aduda lauksil lawngamda yamna wana khangi masa nupa aduna chinglembagi makut adu tungbunakri aduga mama aduna magi lusam adu pairaka ising manung aduda namsili singlemba makong adu kaw ising aduda yamna wana khangi adubu sigadabagi samnada litli nongpok thangba tiyada numit thorakli numit ki mangana thorakpada mama masagi thawai ani makto mangkri nongan basina halamdrabadi singleba asi ngasigi numit asida siramadabani pukri mapala duda yamna wane likhalaglaga leirai mapalda hauba napi maka foi masado lengam sangamdri wabana sadauk thong tingthoklaga laikri sor thabet thabet holi lai thajadaba tinkhet laikhet pa singlema adu ngasidi lai fataba thengnari masana masa khanjai adumna pukri mapala duda laitokpadi yadabana mina ukhrabadi phajaroi khanduna
ꯍꯧꯕꯤꯖꯝꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯀꯛ ꯂꯀꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯁꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯅꯥꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣ ꯁꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯦꯠꯂꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯁꯤ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯤ ngasi nongalakpada nangi khura phaijaudu siduna leiramdi ngara numidang phaudi kaisu ta hodi haibani singlemba mamagi wahaiduda masado kainoma phauba hauri madauda thokiba thaudokum makora singasidasu thokpa hauri haina soiduna but aduna hatpo oirangbani laisnana sanaba but aduna makora gi thawayasi laukri ngarang numidang thongnau fakaiduna changkiba but ado soidana oirigani makura bu hatpa but aduna nattana atai kana laiti asumna sapchana khankri chingliyamba ado masagi laikai digi hendoktuna migi laikai fauba henjilakle khalli sakina kaidoragi chapleptuna leirabadi mangkomba yawnaba thaurang tawro chalo phi atopasu hongluro makhoidi misu kaya leijadabani Singlembा mamagi wado makha taramda imungda mafi hongdokpa sangkri aduga makora leitabagi poloiba adu yawbu satkri matam sadana fataba butna hingtatat khraba phaijaugi asiba haksang adu khangen famaduda thangdoktuna phi angaubuna kopsinduna thammi misu harau kumai oibaga mi kayadi yawdri poloiba yawnaba naha makai mangda singkan thaurangi khara amana laison dinchon taungnaba sumang mangola duda kapna laungnaba marak aduda sem saringai lamtagi liri sitpa nuksit ado hainingai leita maikai salai khangdana sitpa hori lakna fanaba ngamdraba nuksit aduna sitingai mising ado mamit mana pangba ngamdringai haudong amubi ama karomdagino khangdi fat launa khangen famaduda phi angaubana koptuna thamliba phaijaugi asiba haksang ado haudong aduna kanuna satkri aduga sambal marum aduda haudong ado chenchinkri mayam ado nungsit marak aduda lawai luton sali haudong asiba haksang ado kankhri haibaduda mayamna launari soidana fataba thodok khara amadi thokpa tari khara aman hai numit leiringai tawbani kaisu tawroi poloina ba tawrasi nakhai ama sengnaba asi haiduna ahal singaduna maiba saduna hai angangsa ku manunga sibasi hapsilu panthararoi nuksina maro namani mata amani ko ngasisi lao haudong haibasidi yumlai mani kaidorage asi hairatuna maiba aduna poloinaba thaurang loirabada asiba haksang adu ku adugi manungda hapsinkri ku duda hapsilaga naha masafa marina asiba adu lengda thongkri aduga sona pungda koiba horakpada asiba haksang adu khanglumlum tharakpugum tawri lengzumadu nabadawna makoi singadusu masado ihai hainataba kayamasu phawi usinna sin ku adu puthorakli manglaiba adomda pung yaiba isai sakpa singado mang thaduna ku poriba naha mari adu ku manungdagi khoro kholakpagum makhol kayamasu tarai adubu thoina makoi mari ado kapna laungnaba marak aduda maduga sankhidri asiba poloi gadabagi ku ado singthak aduda thamkri pung yaibaduna isai sakpadu yenglaga asumna hai ito ngasidi sasi sabung lawi lamtagi nungsit maraga sida ngasai haudongduna kankibadu aigi imang maktadani haudong amubiduna munna yenglambani magi maro leiba mityeng ado isai sakpaduna ha khangdri
ꯃꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯇꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯕꯁꯤꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅꯤꯡꯕꯒ ꯗꯥꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯕꯩꯇꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯄ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯁꯟꯗꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯄꯣꯝꯕ ꯇꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯀ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯇꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯞꯄꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯉꯝꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯨꯝꯗꯧꯅ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯗꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯒ ꯀꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯆꯟꯗꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯪꯅꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯁꯤ ꯅꯪꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯁꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯋꯥ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯣꯛ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯟꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨ ꯕꯩꯇ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ 8 ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯪꯗ ꯐꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕ 7 ꯆꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯗꯣꯡ 8 ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ